Certains disent que le destin est écrit dans les étoiles. Moi, je crois qu'il s'écrit dans la poussière, la sueur et le sang. En Andalousie, là où le soleil brûle les secrets, une jeune fille sans rien a défié une force de la nature. On l'appelait la Bestia. Elle pesait 100 kilos de haine. Moi, je ne pesais que le poids de mes promesses. Voici mon histoire. Le soleil d'Andalousie ne se couche pas. Il s'abat sur la terre comme une enclume chauffée à blanc. Ici, à la ferme des Los Arcos, le silence est devenu une maladie. Il ronge lentement les murs de pierre. Je m'appelle Lucia. Regardez cette terre. Elle est sèche, craquelée comme nos espoirs. Le vent chaud fait frissonner les feuilles d'argent des oliviers, mais il n'apporte plus aucune fraîcheur. Autrefois, cet endroit résonnait des rires de ma mère. On entendait aussi les outils de mon père. Aujourd'hui, il ne reste que le craquement du bois sec et le souffle court de la pauvreté. La crise a tout emporté, les récoltes ont péri, l'ombre de la banque plane sur nous comme un vautour. Je reste sur le porche. Je regarde l'horizon, je sens la poussière s'infiltrer sous ma peau. C'est une poussière de défaite. Mais au fond de moi, quelque chose brûle encore, malgré la fatigue de mes 17 ans. Une petite étincelle de rage, héritée de ceux qui ont travaillé cette terre avant moi. On dit que la terre ne ment jamais. La mienne me crie que le temps du sacrifice est arrivé. Le ciel devient violet. Je sais que cette nuit sera la dernière où je resterai spectatrice de ma propre chute. Demain, le combat commence. Je pousse la porte de la chambre de mon père. Matteo. L'air est lourd, il sent le camphre et le désespoir. Mon père était un chêne, un homme capable de déraciner des souches à Ménébicé nu. Aujourd'hui, il n'est plus qu'une silhouette frêle sous les draps. Chaque quinte de toux semble lui arracher les poumons. Les médecins ont été clairs. Sans opération à Madrid, il ne passera pas l'été. Sans ces spécialistes, il n'a aucune chance. La somme est simple, 100 000 euros. Pour nous, c'est comme demander la lune. Je m'assois au bord du lit, je prends sa main. Elle est rugueuse, mais elle n'a plus de force. Il essaie de sourire. Il me dit que tout ira bien, que Dieu y pourvoira. Mais je vois la vérité dans ses yeux. Il a peur, pas de mourir. Il a peur de me laisser seul, avec ses dettes, avec cette maison en ruine. Il me murmure que je ressemble à ma mère. Mon cœur se brise un peu plus. Les larmes montent, je les retiens. Je suis une Los Arcos. On ne pleure pas devant la faucheuse. On lui fait face. Je sors de la chambre en silence. Mon cœur est serré dans un étau. Ce n'est plus une question de choix, c'est une question de survie. Son souffle siffle derrière la porte. Chaque seconde qui passe est un grain de sable qui tombe de notre sablier brisé. Dans le vieux salon, la lumière frappe une vitrine poussiéreuse. C'est mon sanctuaire secret. À l'intérieur, un trophée en bronze terni. Une femme qui terrasse un lion. C'était ma mère, Elena, la reina de la lucha. Avant ma naissance, elle était la terreur des arènes de village. Elle ne luttait pas seulement avec ses bras, elle luttait avec son âme. Je me souviens de ses médailles, je les polissais quand j'étais enfant. Elle me disait « Lucia, le ring est le seul endroit où la vérité ne peut pas être cachée. Là-bas, tu n'es ni riche, ni pauvre. Tu es seulement ce que tu es. » Sa mort a tout brisé. Une blessure mal soignée, un combat truqué, un choc de trop. Le destin nous l'a enlevé. Je regarde mon reflet dans la vitre. Je vois ses pommettes hautes, son regard noir, sa détermination sauvage. Je pose ma main sur le verre froid. J'ai longtemps fui cet héritage. J'avais peur de finir comme elle, brisé sur le sable rouge. Mais aujourd'hui, sa voix résonne dans ma tête, comme un tambour de guerre. Prends ta place, Lucia. Ce trophée n'est pas un objet décoratif, c'est une relique. Je vais briser cette vitrine. Je vais reprendre ses bandages. Je vais devenir la fille de la reine. Et cette fois, le lion ne gagnera pas. 5 heures du matin. Le village dort encore sous une nappe de brume. Je suis dans la grange. Face aux vieux sacs de sable que mon père utilisait pour ses grains. Je les remplis de terre et de pierre. Ils pèsent autant qu'un homme. Chaque coup que je porte remonte dans mes épaules comme une décharge. Bam! C'est pour les factures. Bam! C'est pour les médicaments. Mes jointures y saignent, mes muscles hurlent, je continue. Je cours dans les collines arides, je grimpe les oliviers centenaires. Je porte des seaux d'eau jusqu'à l'épuisement. Je ne m'entraîne pas comme une athlète. Je m'entraîne comme une bête traquée. Une bête qui n'a plus rien à perdre. La douleur devient mon allié, ma seule boussole.
Je répète les prises que ma mère m'avait apprises dans le jardin. Elle me disait « Utilise le poids de l'autre, Lucia. Ne lutte pas contre la tempête. Deviens la tempête. » Je sens mon corps changer, ma silhouette s'affine. Mes nerfs deviennent des câbles d'acier. Les voisins me voient du passé à l'aube. Ils pensent que que je deviens folle de chagrin. Ils ne voient pas que je suis en train de forger une arme que personne n'a vu venir. La sueur coule dans mes yeux, mais mon regard ne quitte jamais l'horizon. La rumeur a envahi la place du village, juste à côté de l'église. Un homme se tenait sur une estrade, un mégaphone à la main. Il hurlait à la foule. « Y a-t-il quelqu'un dans cette région capable de tenir face à la bestia ?» Les affiches étaient rouges. Rouges comme du sang séché. On voyait une photo terrifiante. Une femme colossale. Des épaules de taureau. La bestia, invaincue depuis 10 ans. La prime, 100 000 euros. Une somme capable de changer un destin. La foule riait, nerveusement. Personne n'était assez fou pour affronter une telle machine. On disait qu'elle avait brisé des carrières en une seule prise. Même les hommes les plus forts baissaient les yeux. Mais moi, au fond de la place, j'ai avancé. Mes vêtements étaient sales, mes mains bandées de vieux chiffons. J'ai crié « C'est moi qui l'affronterai !» Le silence est tombé, plus lourd que tous les cris. L'homme au mégaphone a ri. « Toi, tu vas finir en poussière avant que la cloche ne sonne !» Je me suis approché. « Donnez-moi le contrat !» À cet instant, le village a cru voir un suicide. Il ne savait pas que je venais de signer mon billet pour le miracle. Le jour du combat est arrivé. L'arène de Ronda est pleine à craquer. On dirait que toute l'Andalousie s'est donné rendez-vous sous ce dôme de chaleur. L'odeur du sable chaud, du cuir et de la sueur est lourde. Dans les vestiaires, je n'entends qu'un bourdonnement. La foule gronde au-dessus de moi, comme un essaim en colère. Je bande mes mains avec précision. Chaque tour de tissu renforce ma volonté. Je ferme les yeux. Je vois le visage de mon père, pâle sur son oreiller. Je vois ma mère, triomphante dans la lumière. Je ne suis plus Lucia la fermière. Je suis l'espoir de mon nom. On m'appelle. Je marche dans le tunnel sombre. La lumière au bout m'aveugle. Quand j'entre dans l'arène, le vacarme me frappe de plein fouet. Les gens huent. Certains crient « Rentre chez toi, gamine. Elle va te tuer !» Je ne les écoute pas. Je sens le sable rouge sous mes pieds nus. C'est le sable de mes ancêtres. Je marche vers le centre. La poussière danse dans les rayons du soleil. Mon cœur frappe contre mes côtes. Un tambour de guerre. Je suis prête. Elle est là, la bestia. On dirait qu'elle est faite d'une autre matière. Un mélange de roche et de haine. Elle fait presque 2 fois ma taille. Ses bras sont larges, aussi larges que mes cuisses. Nos regards se croisent au centre du ring. Je vois le mépris dans ses yeux. Pour elle, je ne suis pas une adversaire. Je suis un insecte. Un insecte qu'elle va écraser pour divertir la foule. Elle fait craquer sa nuque. Le bruit résonne dans l'arène. Elle dit « Tu aurais dû rester dans tes champs, petite fille. » Je ne réponds pas. Je reste immobile, mes sens sont en alerte. Je regarde ses pieds, ses appuis. Elle est lourde, puissante, mais trop sûre d'elle. L'arbitre parle, je ne l'écoute pas. Je fixe la veine qui bat sur son cou. C'est là que je la toucherai. La cloche retentit. Un son froid, net. La bestia avance. Son ombre recouvre le ring. Le combat de ma vie commence. Le monde entier nous regarde. Le choc est brutal, comme un train lancé à pleine vitesse. Elle me saisit avant que je puisse bouger. Sa force est inhumaine. Elle me soulève, puis me projette contre le sol. Ma tête frappe le sable. Un éclair blanc traverse ma vision. L'air quitte mes poumons. Je n'entends plus la foule, seulement un sifflement aigu. Je suis au sol, le visage dans la poussière rouge. Je sens le goût du sang, métallique. Elle dit « Reste en bas ». Je vois ses bottes, immobiles. La douleur envahit tout mon corps. Chaque nerf crie d'arrêter. L'arbitre commence à compter. 1, 2, 3. Le sable entre dans mes yeux. Je revois ma mère, tombée ici des années plus tôt. Est-ce ainsi que tout se termine? Une autre Losarkos brisée? Non, pas aujourd'hui. Mon corps est en miettes. Mais mon âme tient encore. Je ne peux pas mourir ici. Pas alors que mon père attend mon retour. Il doit continuer à respirer. À 6, je pose mes mains sur le sable. À 7, je me redresse sur les genoux. La foule commence à gronder, un murmure, puis une tempête. Je me relève, instable, mais debout. La bestia est surprise. Son sourire disparaît. Je crache du sang et de la terre.
Je la regarde dans les yeux. Pour la première fois même. Mais ce n'est pas moi qui ai peur. C'est elle. Elle voit quelque chose dans mon regard. Une flamme qui ne s'éteint pas. Je murmure. C'est tout ce que tu as ? Elle rugit, elle charge. Mais cette fois, je suis prête. Je ne cherche pas à encaisser. Je bouge, je danse, j'esquive. Elle frappe dans le vide. Elle est puissante, mais trop lourde. Elle s'épuise. Je la fais courir dans ce sable qu'elle pensait dominer. Sa respiration devient plus lourde. Ses mouvements ralentissent. Le doute entre dans ses muscles. La petite fermière ne tombe pas. Elle est partout et nulle part. Elle attend. Elle est la vengeance qui choisit son moment. C'est le moment. Elle charge, les bras ouverts. Je ne recule pas. Je plonge sous sa garde. Je sens l'odeur du cuir, la sueur, la chaleur. Je saisis sa hanche. Je verrouille ma jambe derrière la sienne. C'est la prise de ma mère. Le vuelo de la reina. J'utilise son poids, sa vitesse. Contre elle, je crie, je soulève le colosse. Le temps ralentit. La reine retient son souffle. Je vois les visages au premier rang, figés. Puis l'impact. Le sol tremble. Elle s'écrase sur le dos. Je retombe sur elle. Je bloque ses bras. Mon épaule presse sa gorge. Elle lutte, elle se débat. Mais c'est fini. La technique a vaincu la force. La volonté a brisé le muscle. Je sens son corps céder. L'air quitte ses poumons. Elle frappe le sol. Elle abandonne. Je me relève. Seul au centre du ring. Un silence total. Une seconde suspendue. Puis l'explosion. Un tonnerre de cris. Les murs de Ronda vibrent. J'ai gagné. Je reste debout, les bras relâchés. Mes mains tremblent. Fatigue, adrénaline. La bestia est encore au sol. Elle regarde le ciel. La foule crie. Mais pour moi, tout est silencieux. Je ne sens plus la douleur de mes côtes, ni la brûlure du sable sur ma peau. Je ne vois qu'une chose. Le visage de mon père. L'arbitre lève mon bras. Le soleil frappe mon visage. Je suis la nouvelle championne. Les gens se précipitent vers le ring. Ils veulent me tuer, me toucher, me parler. Je les repousse doucement. Je n'ai pas fait ça pour eux. Je marche vers le bord du ring. Je m'assois, mes pieds dans le vide. Je regarde mes mains bandées, rouges de sang et de terre. J'ai réussi. Je lève les yeux vers le ciel d'Andalousie. Je murmure merci à ma mère. Elle était là. Je l'ai sentie dans chaque mouvement, dans chaque souffle. La petite Lucia est morte dans cette arène. Une femme est née. Une femme qui regarde l'avenir sans trembler. Le poids que je portais s'envole, emporté par le vent chaud de Ronda. On me remet le chèque dans une pièce sombre, à l'abri du bruit. 100 000 €. Ce n'est pas qu'un chiffre sur du papier. C'est la vie de mon père. C'est notre liberté. Je le serre contre moi, comme un trésor. L'homme au mégaphone s'approche, celui qui riait sur la place. Son regard a changé. Il me tend la main. Je ne la prends pas. Il dit « Tu es une légende, Lucia ». Je réponds calmement. Je ne suis pas une légende. Je suis une fille qui aime son père. Je quitte l'arène par une petite porte. J'évite les journalistes, les curieux. Je marche dans les rues de Ronda, mon sac sur l'épaule. Les gens me reconnaissent. Ils murmurent « C'est elle, la fille des Los Arcos ». Je ne m'arrête pas. J'ai une promesse à tenir. Je loue une voiture. Je prends la route vers Séville. Chaque kilomètre me rapproche de lui. Le soleil se couche. Mais cette fois, sa lumière ne menace plus. Elle promet. Je ramène le miracle à la maison. 3 mois ont passé. Je suis assise sur le porche, un verre d'eau fraîche dans la main. Le jardin a repris des couleurs. Les fleurs que ma mère aimait sont de nouveau en bouton. Au milieu du patio, il est là. Matteo. Assis dans son fauteuil, le visage doré par le soleil. Il ne tousse plus. Ses yeux brillent comme avant. L'opération a réussi. Les médecins ont veillé sur lui. Il me regarde. Je vois dans ses yeux une fierté immense. Il me dit « Tu as sauvé cette maison. Tu nous as sauvés. » Je lui souris. Je pose ma tête sur son épaule. Nous n'avons plus de dettes. La banque ne viendra plus. Nous avons planté de nouveaux oliviers. Cette année, la récolte sera belle. La ferme ne sent plus la maladie. Elle sent l'huile d'olive, le jasmin, l'espoir. Nous parlons de l'avenir, de cette terre qui était la nôtre. Le silence n'est plus lourd. Il est doux. Il nous berce sous les étoiles d'Andalousie. Je n'ai pas arrêté la lutte. Dans la vieille grange où je m'entraînais seul, j'ai ouvert une école. Pas une école de combat, une école de vie. Chaque soir, des jeunes viennent, du village, des environs, des filles, des garçons, comme moi autrefois, parfois écrasés par le poids du monde. Je ne leur apprends pas seulement à projeter un adversaire, je leur apprends à se relever,
Je leur apprends que leur corps est un temple, que leur volonté est une arme. Je vois dans leurs yeux une étincelle, la même que j'avais sur la place du village. Je leur parle de ma mère, de sa grâce, de sa force. Je leur dis que l'arène n'est pas un lieu de violence, c'est un lieu de vérité. La ferme des Los Arcos est devenue un phare. Dans toute la région, on ne nous appelle plus des parias, on nous appelle des survivants. Je les vois s'entraider, se respecter, grandir. Je sais que ma mère serait fière. Son héritage ne dort plus dans une vitrine, il vit ici. Dans chaque goutte de sueur, dans chaque rire, dans chaque prise réussie. Je termine ma journée, je range le matériel. Je m'arrête devant la photo de ma mère. Elle est accrochée au mur de l'école. Je porte son nom, je porte son sang, je porte maintenant son histoire. Je sors de la grange, je regarde les oliviers. Ils s'étendent à perte de vue. Le vent d'Andalousie souffle doucement. Il effleure mon visage. Je m'appelle Lucia Los Arcos. J'ai affronté la bestia. J'ai vaincu la pauvreté. J'ai rendu la vie à mon père. Mais le plus grand combat n'était pas dans l'arène. Ce combat était intérieur. C'était celui contre la peur, contre l'idée que nous étions condamnés. Aujourd'hui, je sais une chose. Rien n'est impossible quand on se bat pour ce qu'on aime. Le soleil disparaît derrière les collines. La nuit devient calme. Je rentre à la maison. La lumière m'attend. Le rire de mon père aussi. Mon voyage commence à peine. Et vous ? Pourquoi seriez-vous prêt à monter sur le ring ? Merci de m'avoir écouté. À bientôt.